Bebsa banijyo to obossoi dorkar. Bebsa banijyo sara kebo kunu dino tongwi maya. Ei je tamnai Elon Musk bono bo kaisa samani kok tongo je asole tamnai mwkhrano rang bai thalik rwkha hwnkhe bo bobo chanai, hwnkhe bo thalik chanai. Rang bai je taibo kwbangma thalik pai mano, bobo sai maya. Jodio bini dristibhongi, mane kaham dristibhongi theke samani. Ekta jekono borok rang ajina hwnkhe bebsa banijyo khubui no dorkar. Ar borokni bwkha kotor wngnai nangnai. Mane ang abono bagwi prai somoi sanani chesta khaio. Borokni sob somoi sahos tongdi, sahos ma tongnai. Nijino khaimano, ei dhoroner ekta sahos sob somoi tongna dorkar. Tarpore nwng rang, poisa, dhon, doulot ba puji abo to dorkar no, kintu nini bwkha bising ekta asta tongna nangnai. Chini borok rok hwnkha khe, mane, sob somoi no ekta songkirno chinta ni bisingtwi tongna chesta khaio. Mane, ekbare commercial aspect theke chinta khaiya. Onnanno jonogosti rok borok commercial aspect theke chinta khaio. Kheto khaibo, mai khaibo, musuk ribo. Chini hwnkha khe mai khainai, abo tamnai, chadrop kuno rokom. Nini mwkhwtwng khainai, kainai kuno rokom chadrop. Hwnkhe gai rinai, dudh chadrop, wak rinai, pesi magna thangyang drop. Hwnkhe mane thaipung kainai, thaichuk kainai, chadrop, phol phogla bo haino tai khe thaipung thaichuk abo bebakno chadrop. Joto jagano chadrop, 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 chadrop. Ekta commercial aspect theke je na ang je jaga tongmani bahai khe utpadon barirwi kaham khe khaiwi kisa ang nijebo chakha, ar kisa phalwi talwi rang puisa bo da kisa aji man. O dristibhongi te khaiya. Hwnkhe abo chwng ma katinai. Bwkhano khub kuar ma khainai, nijino khub sokto khaiwi tamnai, chinta bhabnano kotor khaiwi, atmobiswas sohokare samung tangnani ma chaitongnai ta. Ar abo khaina thangkhe to sorkarni, rashtroni ekta nischoi bhumika tongna nango. Karon bo bujung tongphaino ekdike bidyani dorkar, tei kaisa hwnkhe orthoni dorkar. Hwnkhe ei bidya ortho sabo rwnai, obo nwng naiphaino maya, aboni bagwi rashtro, sorkar bo nono school khulugwi, college khulugwi porinani somosto sujog rwi nono bidya ri mano. Ar nono rashtro bibhinno bhabe sahajyo khai nono sompoti mano, puji ri mano. Hwnkhe rashtroni daitto wngkha obo. Hwnkhe abo jodi thik mote khai mankha hwnkhe nini sot ichhano jodi nwng biswas sohokare nwng jodi agugwi mankha hwnkhe, taile pore ekta jati gosti thangwi tongwi mano. Ar chini Tripura rajyo tabuk ja sompoti tongo, ja jaga tongo, tabukbo chwng prai 67% land occupied khe tongo, jodio forest land phaino. Kintu oro chini je sompot tongo, chwng jodi jothartho bebohar khai mankha hwnkhe, tabuk jemon chini pahar elaka wa wngo, China o tabuk wa mane borok aro bono tabuk wa no borok aro tabuk prithibi o sobche besi taratari mane toro abo wngkha wa. Jekunu jinis kaina hwnkhe nwng mane phol kaina, phogla kaina hwnkhe nwng 7 bosor, 8 bosor ma nasingnai. Rubber kaibo nwng 7-8 bosor ma nasingnai. Wa hwnkha khe 1 bosoro no ontopokhe 30 foot, 40 foot wngnai. Ar China ni wa hwnkhe to prai 150 foot, 200 foot porjonto wngo. Hwnkhe 200 foot wa, hwnkhe o wa bai borok tabuk koila snamo. O wa bai tabuk borok ri khwtwng snamwi ri snamo. O wa bai chwngle tabuk o chair tamnai lamthai rok akorok ma bibhinno wa ni manwi. Abo to borok tabuk mane khubui nojor se rwliya, jor se rwliya. Borok tabuk wa ni koila. Abo sangatik market o tabuk demand. Ang YouTube rogo maje moddhe naita, hwnkhe aro nugo, mane prochondo bhabe tabuk wa chas ni pore jog. Karon bung aro je hapung hatai tongmani wa chas khai. Tabuk a wa bai horek rokom manwi kagoj snamdi, koila snamdi, ri snamdi, tarpore nini powder snamdi, bibhinno dhoroner chemical rwui powder, bibhinno dhoroner powder khaiwi tabuk borok market khaio. Hwnkhe abo khaimano pisone rastro bono sahajyo khaio, bono bidya rwkha rastro, aboni bagwi mankha. Hwnkhe abo hai kheno chwng bo jodi ang aboni bagwino surote samani, ei je chini je hapung hatai je tongmani, bono bebohar khainani moto bidya jodi rastro rwkha hwnkhe, taile pore chwng thangnani jaga sujok onek bisi tongkho, ekta jatino unnoti khaina hwnkhe sikha, rastro shokti bini pasa tongna nangnai tei. Obo wngkha motamuti.